Puilano chini media takhuk songno hambai, jesa media ni phano wngthung. Tei TUIRPC ni president ang Daniel Borok. Jottono no TUIRPC ni wngwi kha kaham tei chibai yapharo. Chini hani chobani seleng, chini chobani takhuk bukhuk song, chobao thangwi buma buphano khibiwi langma chonairok, langma rwnairok, thwi saklainai, kolomtwi saklainai, rang ri bai samung khai tini o chini kwbangma yaphangni simi chengwi tini jorao omo langma ari kha, ari laikha. Chwng aboni wngwi chajakma tongo, chaya tongo, nakarbo sano. Tei tini TUIRPC chwng khaui tini o hwnkhe chwng je bwskango kotor choba tongo, chini meeting bo lai thangkha, kaham wngkha hai phano abo ni bagwino tini o chwng o press meet, tei o press meet o omo wngkha chini TUIRPC ni General Secretary tongo, tei chini chwngmani kwthajak All Returnees Joint Action Committee, ARJC President, bobo tongo, tei chini block level ni President, Secretary ba block level ni committee rok tongo sara Tripura ni. Tini o chwng press meet khlaimani ma ringmani khe hai, waisa phuru bo sakha, chwng chini tongnai peace calling, santi barta rwinai je chwng kiphilwi phaikha central government bai agreement phang sitwng, tripartite agreement phang sitwng, state government phang sitwng, jeta officially accept wngjak, yachakjak kwbangma maya tongo. Ang puilano sanai, chini NLFT NB hinkhe tripartite agreement, central government, state government, tai NLFT NB group, NLFT NB hinkhe Noyon Basi group. Hinkhe tai kaisa tongo TNV hinkhe accord, abo central government bai, tai ATTF hinkhe state government bai agreement. Hinkhe aro tamo hwnwi bo abono sawanai. Hinkhe khoroksa khoroknwi khe je central government wngthung, state government wngthung ringwi phaimani CRP, BSF, Assam Rifle, Special Branch, SIB, hinkhe ani tamo hwnwi minister, DM ba political leader ni thani yak tisai phaiwi kwbangma borok maya tongo. Tai yachakjakya tongo, non accept hwno, amo haibo tongo. Hinkhe jara tripartite agreement to ba state government bai je agreement ba accord rok kwbangma mankha, haiphano main kotor kotor maya tongo, abo bo sanai. Tini o chwng oboni bagwino omo haikhe bodol khaui chini je o jaga o TNV, ATTF, NLFT, kwbangma group tongo nini TTNBC ba TTBF, ADBF, Sengkrak, omo hai khlainai 48 ta 51 kai thangkha. Nini ayang yaphangni simi chengwi. Hwnkhe chwng khe jottono no twi no chwng omo khlaiwi tabuk jora kwbangma case rok withdrawal tisajakha, haiphano tongkho phaio. Abono jotoni kosto, hwnkhe a jorani siming je state government chukti khlai phaiwi romni vocational training hwno. Vocational training o khlai ribai bai rang borok lakh lakh swbaio, haiphano aboni mule loan ba kwbangma no maya. Tripartite agreement, central government, state government sini je 153 o se 12 jono se mano. Hwnkhe mohai hazar hazar se maya. Yang nini NGO pho rang mani paikha, kebo 20 lakh, kebo 10 lakh khlai, aswk ni je vocational training, aborok se gwnang wngo. Chini borok abo nini maya tongo. Hwnkhe free education chini borokno porinai hwnwi. 25 years, 20 years, 15 years, 10 years hwnkhe ba laisi thangma khe ma poriliya, abo bo. Kwbangma bwsai thwikha, randi kwbangma, omo hai facility riya kwbangma tongo. Oboni bagwino chwng bwskango hwnkhe 10 tarik chini August chwng lam kasunai. Puila chwng uansukha kaibrwi lama kasuna hwnmani. Tabuk COVID-19 corona jora ba chwng ayongo tamo hwnai kasuliya, kaisa jaga no kwrak khe kaham khe kasusinai. Jeswk nango aswk kwbangma chwng nangya. Romni chwng saisa hai khe sainai, abo chwng target. Hwnkhe chwng abo kasu suksinai, abo tini chwng saklai bo rwo. Hwnkhe ah jaga o Tamo tamo khobjak khobjakya chwng sai mano. Exam ba porikha choli tong hwnkhe abo sori hamya rugi hwnkhe chwng bono par khlainai. Abo sara bo joto borokni tongmung emergency, Kailibari, amtwi hairokno khe chwng khobya. Jeta government no saklaijak amo hai tongmano chwng abono bad rwnai. Tei abo sara hwnkhe chwng totally abo chwng jaknai, abo mwthaknai. Hwnkhe chini je manya kho, romni kwchajak, oro ang aswk obo saya phano. Omo hai tamo wng hwnkhe chini bororokni ha jomi ba podre pod tongo ba tongthai tongo, hai phano tamo hwnai nwng ta kaisa obo khlai rikha, nono samung tangnani kaisa project rwkha, a project tamo hwnai borok ler o, ler rwkha hwnkhe bini tamo hwnai escalation wngwi thango, olo khe bono tender khlai ri rwo, hwnkhe tabuk romni SD group ni dukan borokno 1 lakh 20 rwma se, aro se tender khlai rwkha. Khe tamo nai? Tender hwnkhe to bini percentage contract bo chanai. Hwnkhe omo hai khlainai, tamo hwnai chwng hwnkhe maya no maya. Tei tamo nai, rubber phano kai rwna wngkha. Office tei borok chara supply rwkhe, hamya chara rwui nai. Aro je agency ba office ni borok, borokni borok se rang chao. Omo hai khlainai, chwng je deprive hinwi hwnmani wngwi tongo. Amo bagwi nai, omo hai khe je karjak tongmani case to abo tamo hwnai sakle 30 ta, 35 ta tanjagwi khlai tongphano se phai tongo. Tabuk tamni 15 years ang je himani siming kwbangma tanjak kha, tabuk tanjagwi tongo, rwibo tongo, tabuk rwdi hwnwi sai tongo. Hai phano phai tongo. Hwnkhe case no saimano rang baio. Ya abo hai. Tei kaisa ang ono saondo, chini borok rok chwng tabuk kaisa double khoros hai. Bo hai Agartala o jaga paikha hwnkhe chini borok rok club ba amo hai mafia no rang maro. Kintu abo hwnkhe tamo hwnai nini newspaper ba kebo abono protibad khlaiya. Chini borok age chini ha dophani bagwi choba khlai amtwi samano hwnkhe newspaper amtwi saplaimung tongle rangno hwnwi. Mole tamo hwnai Bangla bai oghoshito babe chini borok rang najagwi tongo. Hwnkhe tamo hwnai aboni justice kwrwi. Suda bai simiya chini borok butharjakha. Eda tabo chwng saimano late Biswajit Debbarma butharjakmani. Arrest wngya. Nini tribal area o jodi non tribal butharjak hwnkhe kwbangma borok arrest wngo, case wngo. Non tribal area o chini borok butharjak khe borok lomjakya. Injustice, abo chwng justice nai. Hwnkhe omo hai khlaino, romni kwbangma chini ha, ADC ni phataro, hwnkhe jomi phirot hai, abo tamo hwnai philjakya, tabuk kwbangma khlaijago chwng, tabuk pending khulugwi nai tongo. Kaisa jaga tongo, bini mungwi 600 kani, bo se tabuk tamo wngkha, tabuk khe buini mungwi bo forest ni mungwi thangkha. Abo to chwng fight khlainai, chwng list nakha. Koi tarikh o norok kasunai? 10 tarik, 10 August. Boro kasunai? Chwng tabuk o tamo hwnai hatai kotor. Koita ni simi koita? Sal bwswk rombai kasunai tongo? Onidisto, indefinite. Indefinite. Chini je amo sai, mane state government ni je kono representative phaiya chwng yakarya. Tai kisa swngmung khe norok je aswk sal kwdwkma romwi sanwi phaio. Boro kwchaui tong hai ma tong norok? Borok kwchao hwnwi hwnmani khe manya wngya manwi tongo sakle, jeta agreement, tripartite agreement, TNV accord, aborok khe 60% no mankha. Chini NL TNV ni bo tamo hwnai 85% no wngkha, hai phano a jaga o incomplete tongkho. Thajing saka tamo hwnai nong sai diba je education chance maya. Agin sada quota aswk, hwnkhe sudu aboya jesa loan phang thung, jesu group ni maya, hwnkhe saichung kwnwi khe phainai particular obo se manya. Chwng group phainai leader gwnang hwnkhe mano do, saichung kwnwi khe phainai hwnkhe amo hai tamo hwnai soto soto tongo maya, ebong bagwi se abo se government no neglected khlaio, amoni tamo haio hwnkhe borok tamo mannai. Bwskango director meeting kha, thik khe swilaijakha, hai phano je kaisa tongo particular official, borok thik khe tongya. Home Department, Tribal Welfare Department, tai Special Branch, tai SIB, Central ni je aborok. Obo tamo hwnai thik khlainai riyan bagwi maya. Tar mane neglect sak nangya tako, bosi. Eboni bagwi se chwng tamo hwnai abo akaikha, ba chwng tabuk abo hai maya wngya manwi tongo. Tabuk bo tamo hwnai mana bagwi nai, bwskango to tamo hwnai cholikha. Tam tam manai, tam tam choli tongo, bai wngya, abono tongkho. Khe main main meaning tei teibo khwnanai. Obo hai. Khe abono thaichung samani khe chwng belai, o tamo chwngno chubanai hai diba. Da ha dophani bagwi chubana thangphuru ma rwnai tongle, kwbangma case khlaikha bwle. Tongmano withdraw wngkha haiphano tongkho. Jesa government phano phaidi. Tamo hwnai chubabo, chubai phano case hwnkhe kebo nai miya ba phiyok maya. A chubanai rokno. Tabuk to wngwi thangkha. Tei kaisa ang nono sano. Chini je returnees ba agreement bai obo manwi phaimani, uarong sao no tamo hwnai gallery nok tangjak. A jagao Kokborok de palaijakha. Hwnkhe TPF song phano aro palaikha. Tabuk nini BJP sorkar phai, jot sorkar phai, CPM obo, o field nukhuna, CRPF gana o oro Khumulwngo. Abo wngkha agreement ni rang bai tangjakmani. Inauguration bo wngya, tei kebo kunu minister ba kunu party chwngno ullekh khlai hambai riya je omo hai khe, abo tamo hwnai o silai tinai choba khlai mamani hwnwi. Assembly o bahaino kunu party, kunu montri tini jorao chini aswk pending tongmano kebo tisaya ba saya. Tini obono no muitu khlai rwo. Nong taisa muitu khlai rwno. Amo hai school kotor 12 crore ni Amtoli. Nor sai mang. Abo bahaino. Tam TNV accord ni bai khlaijakmani. Botawar committee bo kwrwi kha. Chance porinan chance se maliya nai nai. Hingke abo khe tamo 12 crore agreement ni rang, chini borok ni rang se. Hediba chini borok ni, borok dophani development ni rang. Gaja se chini borok quota se maliya, porinan kom ta belai kom. Hingke omo hai kwbangma tongo. Manjaknai tongkha kotor kotor, bo tabuk sai khana. Hingke amo bagwino chwng tini tangnai maya wngya manwi tongo. Haiphano completely thaising samani jottoni sai, khibijak norjak hwnkhe saisung kwnwi pajono soijak phani omo se manya bango. Abo baksa yang para, yang para khe omo hai se kwbangma tabuk jomi sukha. Hingke abo sara chubai tongnai jesa sorkar phaibo chwngno khel khe thang sai muitu khoi le chwng to bebak no tongo thango chini borok chuba bole. Tamo nwng Motha hwnkhe aro bo rwnai tongo. Agi IPFT hwnkhe aro bo rwo. Agi kokni kok ta nini agi CPM hwnkhe aro bo chini borok bo rwi phaikha. Hai hintu pass wng le. Hingke haiphano o khetre hwnkhe chwng tamo hwnai. Mo hai phaibrwkhe chini abo karjago, norjago. Be bo hai ta kok. Abo baino chwng sosomoino thansa tongo. Chini dophani thansa bo chwng tongo. Chwng aro bo chwng tamo hwnai chwng usuliya. Bole tabuk chwng sano silai tinai chwng tabuk phatar hano bukhainani oro swijak tongo. A choba chwng khaio. Abono aphuru bumung abo yaphano abono NRC ta. Abono chwng against khlai phaimani. A lama hogwi khe tabuk alka samtogo sanlai tongkha ta he. Hingke chwng aro tongo, chwng to usuliya. Tabuk usuliya, olo bo usuliya. Chini amai samung tongo. Tong bagwi se tini o chwng tamo hwnai agi kasumani abo wngkha process choli tongo, haiphano abo bai wngsukya. Tabuk hwnkhe chwng tamo hwnai do or die hwnma hai. Chini jeta borokni official phainai, chwngno tamo hwnai, jot sorkar, BJP IPFT, Lok Sabha ni swkango chwngno ringkha, thangkha. Borok tabuk jorao borokni officially chwngno meeting ringwi ba chwngno tongmani riyakho. Department Tribal Welfare twi se abo wngo mano. Haiphano as a tamo hwnai chini a meeting o phainai aphuru, Deputy CM Jishnu Debbarma, tei Law Minister, Law and Education Minister Ratan Lal Dol phaimani. Chwng je rwmani bongno, aboni sari ekbar phano chwngno meeting ringyakho. Amo bagwi omo kaisa chini chwng je kasuna thangmani. Nwng je kok rwmani, nwng je swngbai, chwngno meeting khlai rwmani. Kokta, nwng je a jora election gana chwng buibai hwnjakha le, rangchak hwnjakha, a party khlai hwnjakha, chwng nok chwngno nuglak, chwng kunu party keboni flag romwi, chwng party o kwrwi. Party jesma nwng khlai di. Party ma khlaini se hai diba. Haiphano chini dophani chini manthai chwng tongo. Thajing saka je chini bororok randi je wngthwng, chwrairok ma pori wngmani, suda abo university jora phano wngthwng, education chwng juro, chini je thangwi chai thangni amo juro, chini soi manthai nini approve soi rwjak abo se chwng fight khaio. Abo sara bo to chwng o hani bwsa ba chini tong le. Omo twi no tini bo chwng o press meet khlai. Belai kheno hambai norok media person rokno. Tei oro phainai joto chini president, joto executive member, tai chini block level ni phainai president secretary, jotono no Kaitorni bisingtwi hambai ma rwo. Chwng tini press meet khlaimani khe tamo ma khlaikha. Prai 27 28 bosor kai thangkha India government, Tripura government, tai chini silai twinai rok bai aphuru accord khlaimani, peace accord khlaimani, tabukbo implement wngya kho. Tamo tamo wngya kho, sao sao khlaikha, TNV bai khlaikha, ADTA bai khlaikha, NLFT KMK bai khlaikha, NLFT NB, NLFT SB, tai tabuk idaning Buru Reang rok bai khlaikha. Chwng naio je chini hasteni Bharat Sarkar je chwng bai kok rwmani, je bodol bai kok rwmani, obo immediately fulfill khlaina wngthung. bastobayan khlaina wngthung hwnwi chwng obo tini oro meeting manglaikha. Tamni hwnkha khe tamo tamo khlaiya tongkho. Tai bwskango thangnai lama kasolai phuru 5 tarik ego meeting kha. Aro prai 13 ta point twinai agreement khlailaikha. Minor hwnwi hajakha. Abo tabuk phano kumphang khlaijakya kho. Abo chini president saka. Tabuk kok hama hai se tamo tamo Longtrai Valley o je All India Radio separate khaina hwnwi TNV je chukti wngmani, accord wngmani. Tabuk All India ni jug yaphang thwngta, radio ni jug yaphang thwngta, implement to khlaikha bwle. Aro borok masa to thangnai bwle kormochari chini borok. Abo bagwino obono dakti khlaina wngthung. Abo wngkha chini pending ta. Tai tamo wngkha tribal land and transfer illegal chini dopha rokni tabukbo illegal migrants rok, bises khlai wanjwi rokno chwng buchio ta. Borok chini dophani kwbangma jaga rok tabukbo occupy khlai tongkha. Aboni bagwino chwng tabuk khe chwng buino naichukliya. Chwng tabuk wngkha khe wngkha se swnamsio, form se swnamsio. Je omo hai tongnai borok, chwng tabuk chief secretary ni chithi rwnai, chithi rwkha hwnkha khe chini borok rokni jagano phirok rwna bagwi nai. Tei kaisa wngkha khe tabuk poito TTAADC ni area ni bisingo baireo phataro chini borok kwbangma para tongo. Area demarcation. Wngkha TTAADC ni demarcation ma khlainai, area demarcation, jemon Durga Chowdhury para, jemon yang Kwtwi Gailam. Omo khe kwbangma tongo tabukbo. O je para ni borok rok, chwng tini chini oro chwng kono chwng form no bili khlainai. Je para rok tabukbo ADC area bisingo khopjakya, abo khopmani wngthung. Tei kaisa khe tamo, wngkha abo chwng form swnamjakha, jemon Twisa Rangchak. Renaming. Renaming bono hwno. Bumung ageo buini bumung bai wng tongma khe, tabuk chini bumung bai ma khlainai. Kok bai simi salai tongkha, wngkha tabuk khe chwng naio. ADC ni bisingo jodi bumung ama hai tongkha khe chwng ADC ni prosason bai chwng kok salainai. Jodi state ni bisingo khlai tongkha chwng state bai kok salainai. Tamni hwnkha khe tabuk Dumasora, oko Twisa. Twisa Rangchak. Twisa Rangchak tam se bumung. Polasara, ama hai rok. Jemon Begun, Begun Bari. Ama hai rok. Tabukbo kisa kisa se abo. Kaisa modify khlaini se bangsi abo. Abo kaisa dorga sor khangka se paio. Kintu kena kek sak thalai liya. Haino jai jang kongkha. Nga tai tamo. Koma hai khe chini kwbangma tongkho. Nga tai kaisa tamo. Chini ADC bisingo cultural development ni bagwi kaisa center khulokna nang, directorate khulokna tongmani khulok tongo tabuk, kintu abo thik mote wngkha khlaijakya, choliya. Aro sufficient fund nango, central government no chwng koyo, a fund rohorna bagwi nai. Khulokma bai simi wngya bwle, cholina nangnai. Omo hai khe prai tei chini tin tongkho, oro chwng nugo teibo. Hwnkhe chini je leader rokno, wngkha security rwnani kok PCO, joto leader rokno. Abo security ba PSO ma rwnai, abo chwng naio. Hwnkhe tai tamo chwng omo hai khe prai 43 chwng demand narwkha. Tangwi ma narwk hwnkha khe political leader rok suro borok election bachana bagwi nai vote ni bagwi chini borok thanglaio, kintu thik thik nahajakya. Chwng already nahakha 3 lakh chini borok tabuk nok thai kwrwi rokno, nok kwrwi rokno ek songe 3 lakh nok tangwi ma rwnai. Kaham kwrwi khe nok kaham. Tai 3 lakh jaga kwrwi, abo rokno chwng jaga khlai ma rwnai. Tai ADC o je tabuk government no tong tongmani. Forest khlaiwi, obo khlai ma rwnai. Ta government tong tongmani aro. Khlai ma rwnai, chini borokni mungwi. Aro state government hoite kormochari rokno deputation narwkha. Abo state government bo se khaithung, tangwi aroni borok no chwng chini borok chakri kaisa le mano. Tangwi abo deputation tei hinwi ba koyek hajar tongo abo. Abo belai chaya, abo borokno post back khlainai. Kwtal, kwtal chakri twlangna wngthung. Omo khe chwng kwbangma narwkha. Tai chini rajani jaga kwbangma government rok twlang thangkha. A jaga rokno jemon 1971 salni motabek bong jagano phirok ma rwnai. Projani phirok ma rwnai. General rok tabuk nai tongmani aborok phirmani sorkar nama poito ma rwnai. Tai 19 bosoro reserve sobaimani, a reserve no haino hai reserve khai ma rwphinai. Omo hai khe chwng prai kwbangma abo chwng tei paiya abo. Omo hai khe chwng kwbangma naharjakha. Tai 100 point roster abo ADC o ma khlainai. Tai chwng 1949 salni mote chwng 80% chini borok rok wngkha nango. Assembly seat nango. Chwng 80% chwng seat sano. Tangwi chwng chini a hano chwng bagwi manya. Tai tei kaisa chwng narwkha, Tripura o tamo CPM, tamo Congress, tamo Jonojati Morcha, tamo Motha, tamo INPT, joto leader rok je tabuk je dabi sai tongmani, abono sorkar rok, India government abono dori khwnawi nai. Direct funding 125 aino songson khainai direct fund khaina wngthung, revenue khomota rwna wngthung, land ni khomota rwna wngthung. Omo hai khe chwng aro chwng teibo tongo. Abo tai chwng abo bebak no Delhi rohorjakha. Tai Tripura hao protekta sohoro phatarni phainai borok no se nok tangwi nai kaham kaham khe aro quarter rima nung khe chini chwrai rok porinai tabuk house light 1000 ayang Ramnagar tangmani. Omo hai khe chini Tiprasa rok no protekta sohoro tangwi ma rwnai. Abo chwng Udaipur o narwkha, Amarpur o narwkha, Agartala narwkha. Chini borok rok tabuk Agartala manwi phainai rok horo phai thang phirmani kwrwi. Haino buini nogo ma thulai jao. Aboni bagwi chwng tabuk Agartala kaisa chini chukti ni moto 1 koti 25 lokho kaisa chwng tabuk Agartala kaisa dugan tangani nok tangkha. Ai wngwi tongo already wngkong khana. Tender wngbaikha. Abo aro prai 50-60 ta solmano. Abo thujaknai. Lek chomoni abo tangjaknai. Aro horo thujaknai bo tongnai. Dotala, multi stories. Hingke ah jaga o chini borok rokno ontoto 50-60 ta no chini dugan ni nok rwi manai. Thuibo manai, phalwi manai, chini chamung rok. Hingke oboni bagwino aro chwng 1971 soni je Rajiv je Indira Mujib chukti mani aboni motabek bahaino wngkha ma khlainai. Tai Dhebar Commission abo full ma khlainai. Bebak no sara tongo. Hingke tai ADC o je royalty twlangmani aro royalty income ADC no ma rwnai. ADC ni bisingo abo ADC no ma rwnai. Hingke omo hai khe chwng village force tongkho. Chini je village force. Agreement se tongo. Abo chwng tabuk ADC rok borok already pass khlai rohorkha. Tabuk sudu India government borok o fund rohorthung dakti. 28 bosor chukti khlainai tabuk full khlai abo tma kok ma khlainai. Aboni bagwi chwng tabuk lama kasomani abo jodi world ni borok, India ni borok chini o simano jodi chaya hwnkha khe chwng 29 bosor naising kha bwlwi tei bwswk naising sina ba. Hingke aboni bagwino tak bwskango joto political leader rokno chwng koyo, norok chini o lama kasuo phainai, chini o dabi le chini bagwi simi ya, chini dophani bagwi. Vote bachana bagwi simi chwng amtwi wngya. Norok vote ni phuru vote wng tonglai di, haiphano tabuk khe soi soi chini pure prai 43 ta chini dabi. O dabi no chwng ulo thas khe chwng ulo nokno bagwi rwano. Obo khe tabuk chwng tini se obo wngkha manlai. Haiphano chwng deputy wngkha usango meeting phuru, director meeting phuru chwng bono prathomik bhabe ri rikha. Abo chwng tabuk chini borokno baknai, chwng obono baknai tei India government no chwng rohorjakha. Hingke abono belai kheno hambai, norokno belai kheno hambai, norokno chwngno sohojogita khlai di, chwngno norok chuba di, chwng tabuk tai achugwi tongwi chukliya, chini manthaino chwng ma manphinai, hambai.